Hai hai hai, Assalamualaikum. Sebelum nonton video-video saya, mari tekan tombol subscribe dulu guys. Gratis, tis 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 tis. Terima kasih. Mantap. Mantap Arema. Salam satu jiwa. Biar Arema. Kimchi. House music. Assalamualaikum, selamat datang di channel saya Mukbang Berkah bersama saya Devita Santoso. Makan enak, alhamdulillah berkah. Hari ini saya mau makan ini guys, very yummy. Ini ada kimchi, semuanya produk of Korea. Ini namanya yoppoki produk of Korea. Mari makan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa berdoa ya sebelum makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kayaknya enak banget. Cobain kuahnya dulu guys. Ini kuahnya kalau masak ini tuh sampai kental gini ya guys. Sampai mengental gitu guys, baru enak guys. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, bulat. Wah, enak. Enak. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut makan guys. Masya Allah, lapar banget, udah hujan begini terus makannya beginian. Mantap, pas banget guys. Ini juga ada bakso ya guys, bakso sapi, bakso ikan, campur-campur ya guys, halal punya. Ada kejunya juga guys, meleleh. Mantap. Kimchi guys. Yummy banget guys, Masya Allah guys. Pas banget dimakan hujan-hujan gini. Sekarang di sini jam 10 pagi. Hujan gede banget guys. Nenek tidur bangun tidur gitu guys. Enak banget ini baksonya, ditaruh kuah ini ya guys. Wah, sampai keringetan loh guys.
Oh, mantul. Fresh banget. Ada challenge nggak guys dari kalian, pengen aku makan apa gitu, rekomendasi untuk aku? Kalau ada silahkan tulis di kolom komentar ya. Asal jangan makan yang aneh-aneh guys. Best. Kimchinya enak banget. Bakso guys. Kalian jangan lupa makan ya. Makan tepat waktu, semuanya on time. Ini sarapan sama plus makan siang. Udah jam 10 pagi soalnya guys. Best banget, Masya Allah. Ini kondisi dapur saya, dapurnya nenek. Pedes guys, nggak keringetan loh guys. Mantap, mantap jiwa, kayak Arema satu jiwa. We are Arema. Kalau di Malang jam segini tuh makan suka pecel lah, nasi pecel itu guys, lauknya wici atau bakwan sayur, minumnya es cendol dawet. Mantap, tap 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 tap. Bakso ini seperti bakso wasabi. Rasanya itu kok wasabi ya? Padahal bakso ikan lah. Kimchi. Saya lupa belinya berapa dolar. Kayaknya sih $35 satu kotak ini. Satu ini $35. Halal produk. Halal. Nah, halal. Ada tulisan halal. Made in Korea. Buat pedes guys, ini benar-benar pedes.
Lanjutkan guys, Masya Allah. Ini benar. Terakhir guys, sama kuahnya. Wow. Mantap. Mantap Arema. Salam satu jiwa. Biar Arema. Kimchi. Alhamdulillah sudah kenyang, Masya Allah guys. Best yoppoki, produk of Korea, and kimchi juga. Kimchi, Masya Allah, yummy banget, best banget pokoknya. Dan kalau ada rekomen atau challenge, pengen saya mau makan apa gitu ya guys, tulis di kolom komentar. Asal jangan aneh-aneh makanannya guys. Makanannya ya guys. Masya Allah, ngomongnya masih belepotan. Yang belum subscribe, tolong di subscribe, like, comment, and share juga sama teman-teman kalian ya. Nantikan juga giveaway daripada saya, Mukbang Berkah, bersama saya Devita Santoso. Makan enak, alhamdulillah berkah. See you, bye bye. Assalamualaikum semuanya. Bye bye, love you all. Bye bye.